Abusa for mamu nyina makwa abadema Ghana nsem TV so. Se de munyina munim no. Efe Mr. President. Tibi obi hum bia ofre Mr. President amejo sam de ma osa. Na bo homo de so be like video no. Obe share watch your thoughts because say they can bia no. Mo na yesom mo channel na mo na mo dia. Nti wo support bi de maye na. O reach out to yen pacho yen sabeka. Yen no di ho nkomo so sa. Na isanse mo na yesom mo nti e share de mamwa na mo so mo share de ma obi amaye na mo kyere mo adwen na Ghana na ye kyekere na ade a NDC amamu we say omo ye de Ghana fo no me de hame sisi a ye no wo kasai there is a serious abuse of power ye nsase no omo form nsase no sensu me say ye John Dramani Mahama one na pamfo ni ministers Ghana for nsase foma na mo fom nsase no bone be ne aye bone be ene aye bone be pa ne aye. You see, power resides at where the people agrees for it to reside. So Ghana for nyina ka bomu na se yento abamfama ye John Dramani Mahama no ndo se oba obema nkoko nkete oba obema no kan ko bi ni de mo nkeke bo comment section mame nemu mi John Dramani Mahama wan kan che Ghana for se oba obehwese na pamfo ne bebu nkrofo ne nkwase na omaje omo nsase da bi wan kan kire na nka agreement na de Ghana for kom no na me call Kumase KJT market me fi wana me se me fa aduma akoto phones because me phone na me use na manya fault kakra ti me se me fa aduma akoto phone na na se me repair me phone no na me dru ba bia mo repair phones na mo se ma me phobia group ho na me re hoye me ya ko ma me ko se me hu na me hu no ne mo asem o kan de me de mete de yesisi a okọ Asawase a yewa Muntaka ekwan ode Ghana fo nam so ho ne nyasem kuma ese kwan ode Ghana fo nam so ekwan ketu akora na Ghana fo se mi musa se bone be pan no ma yewa John Dramani Mahama ne na pamfo na emrebi atwam be 2016 mo enuafo mienu na mo ton sase ewo baby ewo Asawase ewo mo fo ho no boban na sase no mo intention so mo de besi school ama community no ti 2016 almost 7 say proud to 2017 elections no ana yewa Muntaka ko hu mo say opese ode sase no esi vocational training school ewa Asawase ono so okay ana ya adwempa this is a kasata kwa wa ban na wa parent no ubenye sika krampo de si etene ye de bema na de ye sisi aye no kasai o masamo kan say yewa Muntaka de takase ene aniade edges asne from nsem asama mti na dwemo na me de maker konkonsa na me bidie sisi aye kasai yesi yewa Muntaka o kan na wa mia omene o se kan no tum ese kwan ode Ghana for ene Asawase for ni bi e faso no eso mo nsase wo gini nyina. This is the alleged allegations are ekoso. Na meti na mraho. Because say you hear your constitution Act 10 section 36 no, it's stated very clear. It's stated very very clear. The compulsory acquisition. You can't abuse that. Debbie. I did your mouth for any day. You have to before you're able to attain someone's land, you have to go strictly by the Act 10 section 36. The compulsory acquisition. You have to go by that. But Muntaka ye some Ghana for ye some politicians. This is the alleged allegations. I question kwa yewa be clear. Say no question ye mpeno to mpeno. Ye ne ma utumi fa o masase ma wo mo. Tie me wa wonim se NDC panyi bi esisi waje wasase bia no. Me patch contact us. We will be there to be the voice of the people. Be come adwen na mamo. If se mo ne yesom mo, nye ye ho ne yesom. If you say you John Dramani Mahama na ban win say anya just me hu what I find describe wo eni enyan yewa Muntaka with the greatest of all respect but be adu na ye why be ye nka say why be atwa so
Obi biara wagina asase biya mesrew. If you know that you didn't go by the Act 10, Section 36 of the compulsory acquisition, mesrew will return it to them. Because you see, the day the people will decide to rebel, you will pay the price for it. This is the alleged allegations that Ekoso. Me patcho say just me boy that ko ya hye ko fa dumo no ko tie bi. Si bo metima kan si wani mu dia. Na me ya ma me ko say me hu na me me twam e na mo kan ma tie. E na me de me hu say matie fo wan say me no be di hu nkomo. Wo ye Ghana ni na ni me say ya sisi waje wasase bia politician bia me say bra comment so be kan wo person reach out to yen ye be kan ma. Enough is enough. The abuse of power is getting out of hand. Ghana for the 2 minimum. And you want to put them for to me. Yen Ghana for any 2 minimum. It's yen na more some and more some more. Tababa is saying, I didn't see such a jamas and Tiama to pine. Yeah, you're a Muntaka. Me them respect your power. Because for once or twice, you've done certain things. I felt touched. You are among one of the few people I will respect when it comes to Ashanti region politics, even though you are an NDC person. But that doesn't do away with the fact that you have issues with your style of governance and style of leadership in the constituency. Yora, Obi Biara would by force agent Asawase bi. I say contact us. We will speak out for you. Yora Muntaka, return their land. Return it as soon as possible. Because you are not serving yourself, you are serving the good people of Ghana. Power abuse is too much. Mo abuse it to me crime podo mo me nya ho me wo man mu ano den adai boni be ne yaye ya boni yaye ne say di to me share mo say mo medi en so ana sesen. Enough is enough. Enough is enough. Last week Friday you ko twa mu wo ho ya kukuru fire building bia ya kukuru se won dia ma owusu bempa no wa ho within 1 year NDC ba power. Owusu bempa they went me for over 20 years anye no. Within 1 year NDC ba power or the aye. Owusu bempa never cared about Ghana. They make can say The only thing Owusu bempa cared about was his personal interest. Okaya ni entie. Any ene. So just when you so mututi aye. If you patch nyama kusabusiampo amwo nyina na tiamo na me ene esere maso asia ya hye no wanwe ya metoto bomb da woni mafi ya to abani wie ye no ena NDC on fence jina po na de na okan kwasi asem no refi akua de obodi din se wakanse huni enya John oni jina po no John obekan kwasi asem bi Nyansa nyini na wa NPP no. NDC fo atwa enti enwuma me yema NDC fo ne Ghana fo anne. Omo se atwa omu kokko yentua enti eze omo abamu no me se nkwasiafo atena afie aha me ye ni se anyansafo atena afie amma nkwasiafo ato apa ene ye ni ye no afi na mulisui anyansafo anto apa amma nkwasiafo me pato meba enyansafo wo uye nyansani anka wontena fie so onkoto aba enti anopa de enum no kota de fofo sanfa bra aha onse me se uye nyansani anka wontena fie esa wonkoto aba me se obi na kan asase wo se sa wotu uye nyansani ti oman mu na wo se wonto aba fa hye wotirimu se enkwasiafo ne ba koto na omo koto mbeyi kwasia mpani ama na ba bedi wu nyansani ne so wo nkwasiafo 6 million ene omo decision say affect me amount bi no. Enti omo no motina fie no kwade omo no ma jimi kwa che nkwasiafo 6 million no antina akua won say omo ka hu bi ne wo ba bi ewe akua ntina akanka samu no say obeka che obi a ono ye nse wonim nyansa nti wonya saa de ewe no enti se wonim nyansa say nka nkoto abanti kan say anyansafo atena fie say wonyansa dodo no nti wa ma aponje ache enti eye kasa bebuo enti say anyansafo atena fie ama nkwasiafo ato aba afa na wusu ya akua joma ama ono wonye odwanfu no ya aya na amanfo hu enkotu joma ama yi esun odwanfu no na esun abrechirefunu joma ama waye so clever onim se sa mo ni mienu se omuwu a obiawe de sesa
abre odwan de ɛyɛ soft abre che de yɛ dendenden owu ya na ne we na sesa enti na wɔ se ono wɔyɛ dead goat syndrome wanka sɛ wɔyɛ sheep o onim sunsun ewom ɛna ɔkaayɛ ɛna Ghana fo se papa yi die na wonim asojafo na sister America so omo ne na nenam ho no omo nya hu hwe omo me se omo aya ane kwa no mbetiti adi an same jamfidi ase na oka kire omo aso so omo ka kire omo akoto abama ayi NDC omo nya omo akoto omo kwato yi etime se enye ebia ohun sister ma ene ya kan se wo pamo aboa bone no na aboa papa di akire se enye NPP fo bi pa nka me nka kuafo nka me de bia nka me yenwuma mo omo aka kire omo se nyame na atu nka de bia mesere wo mo so wotu bi so want to be nka de because ade na Ghana fo aye no hu twa nsunu mu na wodwene ho kura enye yie na sese hwe Jomama bayi me medical kan wasem mi video no wo ho se Jomama motive nyina ne se obetete akuafo no mo twa koko na gu no mo so wotwa gu asa obeton asase de agaram se na Ibrahim Mahama akoto no odi tu ni motive nyina no ba masre wo soro Nyankopon bo soro ni asase se wo sese meme kasa na wotie dia anya Jomama sika bia ye obi mfifiri Jomama ne busua ni wo akikura no maka nsansie busua no sika no omo nhye ni nyina because wo ni bibi akua hwade sika nsa na obi benya sika no ho akua ntire wiase obi a wabu obi bia wontimi survive wonya sika no me hekura no ni wo achi na sika na hye esan se enema ba miensa ene de pesika ye de mfifiri ye de adwumaden ene de obre esu enu nti obi ani ho a wo pesika o sere no wo pesika obesu wo fa wo brem wo sam fifiri eti sa nipa no se wo budo gini sika sa ne ma miensa wo ye wo fa mu no wo ye hwan ebeto enti wo de hwe omo fa kwambone so ni sa ne ma echinsa nkrofo wo de hwe omo wieye because sika bia ni ho a obi mre ansana baide wanya sebe bread asamaye ombo bresi brei okoda okrofisa atopato eye easy enu kwa se nya mrewu na wakoji sika na wo bechinsa ne nsa Jomama te ho na wabunipa no na waje enehwe light ayi taxes nko a wodi agusuo wo se ene yi levy nye akofa dum so levy eno so a one city nso a wogie nso a esum da so wo honom afa hwadi ufiso afa hwadi da bi o wonfa ho ni da on se na nadu free akoma pamu a de na wo ye ebo o man nti no on se di o mo bro na nadu nyina afa de wo ye kese na nadu ho ye fe because Bible say eduabo pie ni nyina so bia no enye adwuma na esiesi dipadua enti se wonam ho na se yesi wutimu fita suman wonchew enti na nam bu sa abe no enti se wotu measures de agu na nado se wadi sika o wayeseyo esanse na nado amfa o kapre na ono ni pay ene wotena mu nti no wo ye ne hwe nye yi ba Jomama on se Mr. Nyankopon se ma wonku ntem oma won trase na koko na epie oto no amanfo sika dintin wonam a ensone ebegu fom ade Nyankopon me se wonya wono no because wo si na nado nye mo ti na nado atansa okuje to aye ne sese de waka katakire wo gira honom e kanse bebre eto na nado so ena hwe de wo ye na wonim lances na omo so omo be ye no agu anya nwanwa ubenya jimi 40 bonkosofo a okura European lances eso obesa akoye no otua sika gu because adwene nya adwumanti ni padua na ebre akua ye woni mpa ne na ha o enti me hu akua mo ne nam Ghana honom a na me criɛd awre wo se because manafo obo a me dem ba bruchi o ka che wo se na wo tifie ye de so obehwe kwasiafo bi o ne na bruchi pa na se mo mutifie na me ya because obi honom a se wajimi fa control watuo ohwa ha se ya obi kura da so twa ponku bia ohwa no kura na hwe jinsi abobo anu abesi ekotodwe da hwe wo se ti akua da ko amopa tete Ghana na wemu ni nam hayi Jomama hwe ba bi odi o man ne ko uko ka afafrantofo bi a me no mo da platform bi so
ojo mama ya de nam se wo ton carpet yento ukwotra no wese wanim sa ayana why audio so bia na yi bia argument bia yi bia wote adwumam na ka wo fi a ese ka yire bo wasotro because wo ko yumfa ko homa nko ese wote ya se mahama ebo adwuma wote ya se mahama ebo adwuma wase oh what ya bonti o e no ye gaga ojo mahama ebo adwuma pa wo so ko yire carpet yento Dike fire diane, you are not tired diane ko complain na wa talk carpet. Na what you born an ayi John Mama abaso because I didn't ya alante matin ya to about ya no ntino amene free people teacher say wonya meno no ntide na nado ye bia nye obi kura ti Ghana timi kan say na nado ye kwa no say kwan ye bawie enne wuti kumase say John Mama say obaye 2 tier interchange ya the amount wo po wonsem o John Mama ya de wo ye jimifo papa afa de interchange ne ye bawie na nado ye kwa mama no wo se kwan ye bawie na de interchange mo bawie ho anamu de betua me say nimdia be mani nimti omo na akua ya na owo oba kwase no omre o ye ne omo ti no ye ne omo ti no ye ne ye breve de jo mama ye akua office say wono jo mama no nai wada ye say tia ye kwan ye say ye kwan akua ye beto aba no sorry DJ ye beto aba no ye kan say o ye coastal usi yezu o ton ice water usi yezu afa ne yeto electricity mu amuso ye akua be de manu sie no omo aye so omo akoyira menim se maybe akofo omo dia Epunfa omo ya kidnap omo ankazangaza. Pirates a kidnap omo. So yes, 50. Aye, 50. Any de ben say omunya omukra mu no omuncha asie so mbewu na joma ma onfo omo because we hia moja ne nso No. obi a wo so bia nkoche no eye medical fire na make manim dua wo ho ba bia de ba yuka ha wa bia bebusa bia be kire wo enti wenye obi a wo so bia ena eka ye mea me se joma ma wo hia moja na wo hia no ntinkrofo no mo ansananda no mo mfa omukra nto se ye nka se ye ko because moja no eno na wo hia pad de na nso enkrofo 8 a okokun wo mo edi ye no eno so anso tie sei enkura 16 etititi ewui na jesi wa hu enti eno sa moja na nso ya sa ko po eye enkrofo to obakena wa wadanfo yo mama wa wadanfo akobo mu tu oku wo mo sa moja na nso enti we afa die we mu edie eposofo omo so kura de nka ya na nka poninti kura no mo kwa omo ba na omo wuro mata na nka na omo honya yo mama eze eno na wenya eno na wo pe eno na pe emoja Meba dike medase. You see, okay, say Enra, voice of NPP Bejina Aka say the current minister for fisheries at the way be at almost say on penny Emma almost en fishy ewo a year ye fenison ano hanamono. The shallow waters no on penny mountain omunko deep sea. And a deep sea no so omunko hwa and nam any ho. And yes, the current according to voice or any part of the sense the current fencing fisheries, the other fisheries are no. Only what the personal fencing ships are. Omuko fencing mano. Omo de fishing e mano. And to only prevent a fire for no say. Omo be fishing what the shallow waters no. Send a be on only boats no. Yes, according to voice, obviously corrected the number no down. Or see, I think the woman has about omo kids about 20 boats. And to omo at the omo de fishy e the shallow waters no na omo kan fare for no say omo ni momu nko the deep sea ni mu nko penam and deep sea no so omo kwa omo nya enti me I can bet my last penny yes or 20 shipping vessels enti I can bet my last penny on it deep sea one ya ka omo say omo nko no e ho no makọ ama ye fence kidnappers ache omo no adana NDC for mu ye nipa bonesa anti akua be de manu sie no